le soleil et l'homme. Ainsi donc, tout se meut, la Terre et les planètes, et le soleil lui-même, Herschel l'a démontré, s'avance incessamment dans l'éther azuré, comme on y voit parfois voyager les comètes. La Terre autour de lui tourne en se réchauffant. Le voyant de si loin, notre regard débile le contemple, l'admire et le croit immobile, tandis qu'au fond des cieux il marche triomphant. Il marche, il est poussé par la loi générale qui met en mouvement les mondes infinis et par l'attraction les maintient réunis, sans qu'ils puissent quitter leur route sidérale. Mais quel chemin parcourt, là-haut, l'astre géant, qu'autrefois adorait l'humanité naissante? Quelle courbe décrit sa marche incandescente? Dans la clarté féconde, a vaincu le néant. Vers quel point lumineux et précis de l'espace? Vers quel globe de feu se sent-il entraîné? À quel autre soleil est-il subordonné? Où suit-il, un moment, une force qui passe? Herschel ne l'a pu dire, et d'autres après lui ont vainement cherché la loi de son orbite. Il se meut, rien de plus. Et la Terre, petite, ne sait que tressaillir quand ses rayons lui. Ô soleil, n'es-tu point, en ta course inconnue, le symbole effrayant de nos tristes destins? Quelle route est fixée à nos pas incertains? Et quel but atteindra leur marge inconnue? Inquiets, nous allons dans l'immense univers, usant à son contact nos forces créatrices, esclaves des saisons et soumis aux caprices des printemps enchantés et des mornes hivers. Nous ignorons la loi qui pèse sur nos têtes, qui berce nos instincts et nos sensations, qui transforme nos jours en superbes conquêtes, ou fait d'eux un tissu de désillusions. Ah, nul Herschel encore n'a trouvé la formule. Les mouvements cachés dans le cœur des mortels, soit qu'ils viennent baiser le marbre des autels, et qu'une ardente foi les presse et les stimule, soit qu'ils restent debout, impassible et froid, sans malédiction comme sans espérance. Soit qu'enfin, se drapant dans leur indifférence, ils végètent obscurs sans devoir et sans droit. Où donc aboutiront nos ivresses si brèves? Vers quel astre éclatant s'envolent nos amours? L'idéal entrevu nous échappe toujours, et notre bien suprême est un amas de rêves. Tu brilles, au soleil, de la même clarté qui frissonna longtemps ta première aurore. Tu ne décrois jamais, et tes rayons encore ont de tes premiers feux la douce intensité. Tu gardes sans faiblir l'éternelle jeunesse, et tu restes pour nous l'immuable flambeau. Tandis que l'homme, hélas, avant même qu'il naisse, est voué par la mort à la nuit du tombeau.